Jæja Óli, 3-1 tap hérna á útivelli á móti Val, hvernig eru svona fyrstu viðbrögð eftir leik? Þau eru sérstök, stundum í þessu starfi mínu verðum maður bara að viðurkenna það að í dag áttum við bara hreinlega ekki breik. Jú, heldum vel í þá í fyrra hálfleik, lokuðum svæðum vel og komum í veg fyrir þeirra spilin á þeirra svæði. Og hugsalega hefðum við getað fengið 2-3 hérna, nýtt okkar svona breik betur. Það hefði kannski sett þetta í annan leik en svo þegar þeir finna rytman og við föllum og verðum þungir og hérna, föllum frá þá áttum við ekki séns. 11 leikir búnir í móti hálfna og þeir eru með 4 sigra á 7 töp eftir að tapa 3 leikjum í röð. Þetta lítur að vera mikil vonbrið. Já, gríðarlega. Sko, ég er allavega að reyna að horfa í það sem við erum að gera inn á vellinum og það er það sem veldum við pínu áhyggjum núna. Við erum búin að fá á okkur 10 mörk í 3 leikjum og það er ólíkt okkur og það er okkar í þjálfarateyminu að reyna að finna lausnir á því vegna þess að á góðum degi er þetta KH-lið mjög gott og við getum gefið öllum leik. Þetta er í fyrsta skipti síðan í fyrstu umferð að við töpum leik með meira en einu marki. Við erum búin að vera með alla þessa leiki í járnum og kannski ekki svona fallið okkar megin í mörgum leikjum en í dag, þú veist, áttum við bara ekki séns. Það gerir 3 skiptingar og öll hafsendalínan sem fer út af. Var það allt vegna meiðsla? Já, Haddi og Callum voru meiddir og hérna svo kom taktísk breyting hérna þegar ég tók Hauk Heiðar út af og fækka í hafsendunum til þess að reyna að koma okkur inn í leikinn en hérna það virkaði ekki. Haukur var ekki með síðasta leik, er hann ekkert tæpur og hver er staðan á Hadda og Callum, veistu það? Callum fær hérna tognun aftan í læri, þannig að þú veist við erum bara að skoða það. Haddi lendir hérna illa í návi í fyrra áleik og stífnaði allur upp. En það er bara, þú veist, þetta er bara hluti af þessu. Við erum bara að taka á því þegar við komum norður og skoða stöðuna. Núna er smá tími í næsta leik sem er þá þessi síðasti leikur í fyrru umferð. Þessi umferð er hérna er inn í seinni umferð og við lendum pílnit í því á þessu momentumi sem við erum á núna erum við að spila 3 útileiki röð sem er óhentut núna en við verum bara hins vegar að taka og skoða vel hvað við getum gert betur og hérna að nýta tíman eru 10 dagar í næsta leik og svona feska þessu upp á okkur reyna að rífi í hópinn sjálfstraust og finna okkar leik aftur. Félagsskipta glugginn opinn allan mánuðinn, eru þið með eitthvað í hendi, eru þið hugsa um að bæta við leikmann opinn? Þetta er nú eiginlega spurning sem ég er farin að fá í hverjum einasta viðtali, það er alltaf sama svarið. Sko. Við erum ánægðir með okkar hóp og það er ekkert sem að við erum að skoða eins og er í þeim málum og ætlum bara að vinna sem mest við það sem við byrjuðum með í upphafi. 3 tapleikir röð og ekkert farin að skoða að bæta við opinn? Nei, ég segi nú bara eins og kollegi minn sagði hérna um daginn, hann Ólafur, ég svaraði þessi spurningu áðan, þú veist, ég verð bara að vera skýr með það.